Moin, dor sünd ji mal woller. Also, ik hebb mi vandagen so'n beten schützt, ne? Ik will jo nich krank weern. Also, ik segg jo dat, Corona geiht mi so wat von op'n Sack. Also, in mien Ogen is dat doch allens blots Panikmache, Hysterie. Dat gifft dissen Virus noch nich. Wi weet gor nich, wie sik dat verholen deit. Also, ik will jo mal even wat wiesen, ne? Hier. Vibasept. Dat is en Buddel, de is oolt. Dat kann man hier unnen lesen, ne? Oder ok nich so goot, aver dor, 2016. Un wogegen hölpt dat? Leest mal hier baven. 2016, Coronavirus. Also gifft dat dat al ganz lang, dissen Kraam, ne? Also mi hölpt af un to en gode Schluckimpfung un to de tägliche Desinfektion en feinen Buddel Beer. Un denn weer ik ok nich krank. Laat jo nich ünnerkriegen. Bet bold mal, joon Buur Decker.